Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro večer. Dobro večer Srbijo, dobro večer dijasporo, dobro i nama došlo ovako u dobrom raspoloženju svakog ponedjeljka. Tako i večeras dobra, prava, narodna i krajiška pesma. Znam da ste zauzeli mjesto pored malih ekrana i jedva čekate da krene. A uveliko je krenula vaša najgledanija muzička emisija dijaspore. Kako drugčije nego svrati u zavičaj. Upravo zahvaljujući vama. Jer mi se sa vama ponosimo, sa vama smo i najbolji. Dobro nam došli još jednom u ovakvu dobrom raspoloženju. Zadovoljstvo mi je, dragi prijatelji, kada nam u goste dođe, mogu da kažem prvo, zvezdaš narodne pesme, veliki moj prijatelj. Dugo nam jedno vreme nije dolazio, a niko drugi. Neko, Đoko, Mari, želim ti dobro večer i dobro nam došao. Dobro večer, bolje vas našao, dobro večer. Evo, upravo rekoh na samom početku, dugo nam jedno vreme nisi bio tu. Pa u zadnjih godinu dana nije ni čudno što nisam bio tu. Kao što i svi znamo šta se dešava, ali tu smo da popravimo situaciju. Tako je, što se kaže u dobrom raspoloženju, već znate, u najavi znate ko su nam gosti večerašnji za vaše dobro raspoloženje. Đorđe je zadužen ovdje, Đoko. Kada je u pitanju dobra pesma, sad je malo se to zatiše, jel tako? Sad se malo i ne radi, jel tako? Ali biće, da će Bog, biće posla. Prikupljaju se nove pesme? Naravno, pa kako? Mislim da sve kolege to rade, upravo to. Zato što nema posla, nema tezgi, ali u studiju može da se radi. Tako da većina ljudi i većina muzičara radi sada u studiju. I ja isto spremam sada nešto novo, tako dosta toga ima što je završeno, ali evo upravo sutra idem kod Dražana Bojića u studiju, nešto da radimo. Tako da radi se. Pozdravite mi Dražana puno. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, koje se nam, odakle se javljate? Halo? Halo, Dezagive iz Sopota, od Beograda. Dobro vi nama došli. Kako ste vi večeras? Dobro je. Izvolite. Dobro i nama došli, izvolite. Halo, može na pesmu za mene? Ma sve ćemo, nema problema, sve što se može. Evo i Đoko je raspoložen, tu pevat ćemo, nikakav problem. Kažite, ako znamo, pevat ćemo. Naravno. Koja pesma? Samo recite. Nikakav problem. Halo? Halo. Se čujemo, kažite. Tu smo, izvolite. Ništa izgleda. Ne bi dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče. Pa i kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraj moj. Bravo, ma nema, ko nas može. Možda je za gospodina. Ma kako da ne, puno ga pozdravljam, naravno. Nema čega se samo kažete, nema problema, znam da je Đoko raspoložen. Rekao, skuplja se to polako, priprema se nove pesme i tako. Ali kaže, jel stigneš malo da sada kada je što se kaže, nema posla, se stiče pevanja, malo se igra malo šah ili možda... Ja šah nemam vremena da igram, nego ovo nije moje osnovno zanimanje, tako da imam i svoje poslove kojim se bavim. Kad sad sam prešao malo igrano, kaže šah, kaže, znaš. I ovom prilikom, samo da ne zaboravim, pričali smo i prije početka emisije. Imao sam jedan snimak sa našim Borom Drljačom, pokojnim. To je jedan od najdražih mojih snimaka koji do sada imam, kako se bavim muzikom. Mislim, to je stvarno i baš mi je veliko zadovoljstvo što sam imao priliku da sa jednom takvom veličinom zapijem. Drago mi je, drago je, naravno, šta da se kaže za Boru? Nema boljeg od Bore, alarme rama istore, alarme rama istore. Iskustvo je iza mene, rujnovino lepe žene, rujnovino lepe žene. Ja poznajem 100 zanata, iza mene nema zime. Šta mi radi, Đoko večeras? Curice, ljepotice, kad zaškripi pozovi me. Slušaj, kada ti kažem, ma ti tu ne treba ja da pevam kad ti to dobro otpeva. Tako Bora vole se našali uvijek. To je legenda koja... Nema, svaka mu čast i nek mu je laka zemlja. Halo, dobro večer. Unikatni Bora. Dobro večer, Međo. Dobro vi nama došli. Koje se nam, odakle se javljate? Rada sa Banstola. Pa kako ste, Rado? Dobro. Naša gledateljka Rada, ona obično se javlja, mislim da je večeras iz kancelarije. Pa Neđo, ja stvarno moram ići u kancelariju. Znate da moram odatle da zovem. Normalno, pa ja sad sam ima veliku malu kancelaricu. Pozdrav Neđo sedne, za vas. lepo i nazove kaže dobro. Hvala lepo. Za našu režiju, prelijepu i dragu.
za sve naše slušalce i gledalce TV Duge Plus, za našu Biljanu Đukanović iz Bajine Bašte, Neđo. Evo, pozdravljamo. I nek mi nešto Đoko otpeva. Ja sam Bosanka, nek zna. Pa zna, Đoko, nema kod Đoki. Ja sam Bosanka, pa on... U lijepom starom gradu, više gradu, Jao! gdje duboka Drina vjekovima teče, ostade mi samo tužna uspomena, a šikovak s dragom skoro svako večer. Bravo. Sa našom Nešto Bosanom. se ti nismo dogovorili. Nešto, šta mi radiš to večeras? Pa nisam spremljen ni bakš, nisam ništa. Dolećemo karticom, nije problem. Pa dobro, i kartica mi je ostala dole, tako da nismo se tako dogovarali. Dobro, Đole, vratit ću ja to tebi. Halo, dobro večer. Dobro večer, poštovanje, puno pozdrava za one iz Salaša Kozaječa, Timočka krajina. Dobro je nama došli. Izvolite. Ja vam se zahvaljujem na uključenju i zaista mi je divno ovako predivna emisija kako je počela. Želim vam dugu karijeru, gospodine Đoko. Hvala lijepo. I sve najlepše i mislim, meni je svaka pesma draga na svoj način. Neću posebno zahtevati neku pesmu. Puno da vam poželim sve najlepše i čujemo se nekom drugom prilikom. Hvala lijepo. Hvala lepo. Svako dobro. Živjeli u zdravlju, se gledali, slušali. Đoko, da krenemo prvo sa pesmom. Može. Zašto ne? Đoko Marić, samo za vas. Neću da ti godinama u namjeri da me spriječem, pogledaj ti ovu malu, uljepšala cijelo večer. Pogledaj ti ovu malu, uljepšala cijelo večer. Baš me briga za godine i njene i moje, u svom pravcu noćas odosmo nas dvoje. I njene i moje, u svom pravcu noćas odosmo nas dvoje. Sa šlagom jestim, a zar ima ljepše išta? Hoću noćas da uživam, ne dam da me spriječi ništa. Hoću noćas da uživam, ne dam da me spriječi ništa. Baš me briga za godine i njene i moje, u svom pravcu noćas odosmo nas dvoje. I njene i moje, u svom pravcu noćas odosmo nas dvoje. Nije neka, jer godine ja ne brojim, uvijek volim i zazovem, bit ću takav dok postojim. Uvijek volim i zazovem, bit ću takav dok postojim. Baš
i njene i moje, u svom pravcu noćas odosmo nas dvoje. Da, kako da? Idemo u dobrom raspoloženju, baš me briga za godine. Pravi hit, šta se kaže? Pozdrav za našega majstra Lazu Pajčina. Naravno. To je Lazo i Igor Golubić su to radili tu pjesmu. I sad je u hitu mjeseca. Ja, da. Ulazi u hit godine za dvije. Pa ja se nadam da će proći to kako treba, u dobrom raspoloženju. Za obostrano zadovoljstvo. Apsolutno. Apsolutno, da. Ja znam kad si mi rekao da je pesma dobra i... Halo, dobro večer. Halo? Dobro večer. Možda pesmice Tedelje unuka. Dobro i nama došli. Ko je sa nama? Dobro večer, može se pesma Tedelje unuka? Tedna unuka? Može, sve može. Ja puno vas pozdravljam, naravno. Đoko i ja, to nema kod nas odmah to. U kolevci plače, ko anđeo gleda, nikoga na svetu, tebe deda, nikome, tako je to. To je tvoja pesma. Pa da, ali dobro, mi smo često ispunili sve želje. Apsolutno, što da ne. Dobro, dedno unuka. Evo, pitali su me mnogi da u stvari pitaj Đoku, odakle u stvari, da li si Prijedor, da li, dakle... Kupres. Ja odakle, Kupres. Kupres. Kupres sam opjevao do sada, nemam pojma, ima 5-6 pjesama u Kupresu. Evo sad smo dogovorili upravo, sad ide još neki spot što sam radio, to je isto u Kupresu pjesma. Tako da, ja. Evo, dragi prijatelji, ono što ste mi pitali, evo, ja sam baš Đoki preneo i evo odgovorio. Znači, iz Kupresa. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Neđo, ovdje Todorović i Francuska. Dobro i nama Pozdrav došli, za Todorovića u Francuskoj. Kako ste vi večeras? Hvala puno, veliko mi je zadovoljstvo da je Đoko večeras u emisiji. Ovom prilikom pozdravljamo njegovu mamu i tetku Desu u Francuskoj i njenog Slobodana. Ali Đoko što god otpjeva bit će super. Hvala vam puno za uključenje, veliki pozdrav za svilu. Hvala, pozdrav. Svako dobro, živjeli u zdravlju, se gledali i slušali i dobro došli ovako u dobrom raspoloženju. Pa lepo ovako se vidi iz Francuske. Jesi nekad i pevao gore? U Francuskoj ne. Ne, u Francuskoj još ne. Dobro, u Austriji uglavnom... Tek smo počeli. A tek smo počeli, naravno. Znam da je tvoj rejon to Austrija, a vjerojatno i Nemačka, to blizu je to tu Odesa. Ali smo tek počeli. Ja sam relativno veliku pauzu napravio. Pa dobro, svi smo napravili zbog ovoga. Sad polako spremamo sve to. Ali uglavnom, halo, dobro večer. Dobra večer, Neđu. Dobro vi nama došli, koje se nama dakle se javljate? Bolje vas našli moji Neđane, Rade sa Branjeva, Republika Srpska. Dobro vi nama došli, Rade. Kako ste vi večeras? Evo, Đoko ovdje, raspoloženi svi. Ma sa vama, Neđane, uvijek dobro. Ne može biti bolje. Rekoh ja vama svakog ponedeljka, gori zemlja od pesme od igre. Nema. Svrati u Zavičaj, ti Neđo, svrati u Republiku Srpsku. Uvijek. Od srca. Rado. Sutra sa mnom ideš. Evo, sa Đokom sutra dolazim. Za našu gore reziju. Za Marća gospodina, ako može pjesma od Bore Drljače, plači brezo bijela i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Plači brezo bijela, ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Osta tuga, u srcu golema, u srcu golema. Prva ljubav, zaborava nema. Eto ga, za gospodina. To je to, ne kažem, nismo se tako baš dogovorili, ali dobro, vidim ja šta ti radiš večeras. Rešio si pa nema kod tebe. Bankovni rad. Ali neka, znaš šta, ali ne možeš sad ja vremena da dođem bar do one kartice, nema veze. Popola ćemo. Pa jesmo popola i pevali. Znam, malo tebi, malo meni, dobro je sve okej. Dobro, šalimo se, naravno, dobro i nama došli ovako u dobro raspoloženju. Zadovoljstvo mi je kad Đoko gostuje i uvek dođe ovako u dobro raspoloženju, a znam isto da uživate uz njegove pesme i pored malih ekrana, mnogo puta i zastuplja ovdje kod nas na televiziji Duga Plus. Naravno, i večeras vidim da je izuzetno raspoložen. Samo još jedno, a nemam uključenje. Imamo, posjećemo, nije problem. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer.
Ivan, iz Veliki Ivan, pozdrav u studiju. Ko se nam, odakle se javljate? Iz Veliki Ivance. Veliki. Slabo čujemo. Iz Veliki Ivance. A, Velika Ivanča. Pozdrav, Dobro je nama pozdrav. pozdrav. Dobro mi došli. Izvolite. Pozdrav u studiju i pomoći mi izboru, može jedna pesma. Naravno da može. Biće, nemate problema, uživat ćete pored malih ekrana, naravno, kada je u pitanju Đoka ovako dobro raspoloženje. Iz krajine lijepa Vlajna, u mene se zaljubila. Đok, šta radi večeras? Evo, Iz krajine lijepa Vlajna, Opa! srce mi je zarobila. pa kaže, sad, op! Oj, nino, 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 uzet ću te ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Samo da znate, dragi prijatelji, ja mislim da nema pesama od Sevdalinki do novih, pa evo i ove Vlaške. Sve to što se kaže, ja znam sve to pevaš. Sve je to muzika. Sve to. A nedavno sam imao negde emisiju, nebitno, po meni je stvarno sve to muzika. Da li je Crna Gora, da li je Makedonija, da li je Bosna, da li... I ja sad imam namjeru, taj materijal što radim, da objedinim sa tom vrstom muzike. Znači, da li će biti starogradski, da li će biti Sevdalinke, da li će biti crnogorski, uopšte nije bitno. Po meni je to sve muzika. I muzika je jedina koja nas spaja u svijetu. Tako je. I ruši sve barijere. Jeste, tako I je. mi ovog trenutka rušimo sve. Idemo, niko drugi. Đoko Marić, samo za vas. Sve bekara i sve cvjeta, cvijeće miris pruža, a na mome jadnom srcu uvela je ruža. A na mome jadnom srcu uvela je ruža. Uvela je, nestala je iz sjećanja moga, kao ruža neubrana ode za drugoga. Kao ruža neubrana ode za drugoga. Moje ruže nema više, da se kitim njome. Ubode me i ostavi, bol na srcu mome. Ubode me i ostavi, bol na srcu mome. Joj, sve bekara i sve cveta, joj. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro i nama došli, večer. koje se nam odakle se javljate? Dobro večer, pozdrav iz Čačka. Samo da zamolim Neđo jednu molbu, može za tebe Neđo.
Molim, izvolite, tu Ali sam. nemoj da se zameriš. Pozdravljam Đoka Marić, pozdravljam i vas, Svijegu, režiju i sve vaše goste. A samo jedno, Neđo, da te zamolim, kad ti dolaze pjevači, guslari, znači, mogu da zadržavate pjevače i guslare, nego te u naše domove malo veselja, a nemoj samo uzanjih dati i da ih više zagovaraš. Ma neka, pa moramo malo, pa ne mogu samo da, ajde, izvolite, sve je to lepo, nikakav problem, sve je to utiše, ali ja znam da i volim malo i da popričamo, naravno, ne možemo samo, ajde, jedno za drugom peti. To mi svakim danom imamo, uživate u divnim pesama koje je televizija Druga Znači, plus. trebali bi više da pjevamo. Pa da, evo, možda kreneš odmah. Tako je. Htio sam te pitan kao... Ide Mile lajkovačkom prugom, lajkovačkom prugom, ide Mile, sa još jednim drugom, sa još jednim drugom, ide Neđo. Nema to. Evo, to je bilo za našu gledateljku. On je uvijek raspoložen, Đoko hoće da zapeva, nikakav problem tu nije. Znači, uživate pored malih ekrana i naravno svakog ponedjeljka u dobrim narodnim i krajiškim pesama. Jel ima uključenje ili ima... Pa sad ću vam vidim, da li ako ima... Sjetio se nečega. Da, sjetio sam se. Sad sam se družio sa lovcima par dana. Dobro, da vidimo. Sada ova aktuelna situacija kako Dobro. mislim, svi znamo šta je. Ali smo se dogovorili, kogod spomene riječ, neću namjerno sad da kažem tu riječ, znači ova bolest što sad hara, kogod spomene tu riječ 5 eura u kafe kasu stavi. Znači, nema priče o tim stvarima na internetu. Družimo se, nevezano. I to je lepo. I samo punte kasu. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Neđo. Dobro i nama došli. Koje se nama, dakle, ne se javljate? Zove Đoku Tečić. O, moj Tečić. Pjesmu iz Kupresa. Moj Tečić iz Kupresa. Pozdrav za Kupres. Evo, sad sam ispričao za lovce i za 5 eura kaznu kogod spomene riječ ovu sad koja se najčešći puta čuje. I pune kasu. Mogu da samo da znate pune redovno. Neko kaže, znaš ono... Neko... Tečić, jednom u Kupres otpjevaj. Otpjevaću. A sutra ću ti otpjevati pilot jedan što sam uradio novu pjesmu. Ti ćeš prvi da je dobiješ. Pozdrav za Kupres, za lovce. Kad sam pitao jedan veliki pozdrav za lovce... Samo jedna konstatacija. Ovo je najbolji lovac u Kupresu. Najbolji lovac. Jo, što mi nisi to rekao, sad bi ga nešto pitao. Jedan put te vodim tamo da se uvjerim. Dobro, a da pitam tebe, zato što da si mi sad rekao, sad bi ja naših prijatelja pitao jednu stvar. Ko više laže? Lovci ili ribolovci? Ja mislim da nema razlike nikakve. A ja kažu... Apsolutno, i jedni i drugi mi otvoreno ide sve. Da li kažu da... Pa Neđo, ti si sam u lovu. Dobro, čekaj. Znači sam budeš. Ja da pričam, god tođu mogu da pričam. Da, ali kažu da lovci malo više lažu zbog kera. Moraju i za kera da lažu. A dobro, to je super, ja. Nisu sami u lovu, ribolovac je sam. Moram da prinese jedan divne pozdrave od Milene Garić i Petru, sestru, iz Lišnja kod Prnjavora, Republika Srpska. Znači, Milena Garić puno i sestra Petra te puno pozdravljaju. Hvala puno. I hoće kaže da zapeva nešto za njih onako... Samo još jednu stvar. Mislim, Zorica Stanković je napisala pjesmu, napisala je tekst na melodiju što sutra radim kod Dražana Bojića i ovom prilikom pozdravljamo i Dražana. Mislim da će to da bude dobro skroz. Da, u redu, ali ovako se misli, halo, dobro večer, da na brzinu ovako zapevamo. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro i nama došli. Koje se nama, dakle se javljate? Jefa iz Kupresa. Tetka moja iz Kupresa. Evo, fino, lepo. Pozdrav za Kupres. Dobro i nama došli. Pozdrav Neđo za vas i za sve vas na televiziji Duga Plus, a Đoku posebno. Hvala puno. To je moj najveći fan. Pozdravljam Draganu Todorović iz Francuske i njenu porodicu, Desu i Slobodana u Francuskoj. Evo, čuli smo, kaže sad Đoko da ste vi najveći fan. Ona zna sve jednu emisiju kad ide, ali stvarno je tako. Neka. Da, puno pozdrava. Da. Sad ćete imati priliku da gledate i Kupraško polje spot. A rekao mi je Tečić u Kupresu, moram nešto da pjeva. I uspio ste da vraći.
Pa imam par pjesama sam u Kupresu, ali ovo je... Samo stavi mikrofon da... Pjesma, ja se izvinjavam. Pjesma Kafana ili Apoteka je zaživjela, baš je zaživjela. Najviše pregleda ima, to je sa prvoga CD-a pjesma. To je radio Lazo Pajčin kod Igora, znači... Pjesma koja je stvarno, eto recimo tako, prošla. I kad dođe do Zavičaja, tamo malo, onda... Kad spomenu Zavičaj, Kuprešku rijeku, ili moram u kafanu, ili u apoteku. Jao, pa... Ali ko je onu našu apoteku, je li tako? Pa dobro, sad Lazo je mislio na pravu apoteku, mislim. Znači, ili u kafanu, ili u apoteku kad spomenu. U stvari, to je trebala, ja se opet izvinjavam, to je trebala da bude Zrmanja rijeka. Ali pošto sam ja iz Kupresa, onda je Lazo kaže, pretvorit ćemo tu tvoju i onda tako je bila Kupreška rijeka i nastala pjesma Kafana ili Apoteka. Neka bolje, ako se i zalije po nešto. Naravno, da. Dobro, idemo ovako u dobro raspoloženju, opet se vraćamo dobroj pesmi. Đoko Mardić, samo za vas. Već godinu dana, evo, kako bolan ležim sada. Sa prozora moje sobe vidim svjetla moga grada. Sa prozora moje sobe vidim svjetla moga grada. Naokolo svud zidovi i hodnici bijele boje. Mnogo snova u samoći ovdje moji ostalo je. Mnogo snova u samoći ovdje moji ostalo je. Tijelo moje oboljelo nalazi se ovdje sada, al sam srećan kad uveče vidim svjetla moga grada. Al sam srećan kad uveče vidim svjetla moga grada. U mislima kad prolazim šetajuć po staroj stazi, skupa s dragom što mi nikad ovdje bolnom ne dolazi. Skupa s dragom što mi nikad ovdje bolnom
Evo, dragi prijatelji, čuli smo jednu predivnu pesmu, svaka čast na izvođenju. Možda nije za ova vremena, ali Pesma koja namjerno je kad sam birao te unikatno sevdalinke, ostala za sva vremena. i ovo je Ljubo Kešer radio, Igor Kukić je radio aranžman, ali ja sam gledao i pratio sam malo po YouTube-u šta se snima, šta se dešava. Međutim, ovo je stvarno snimljeno možda na, ne znam, ima 5-6 mjesta i neko je to snimio. Fantastična pjesma. I baš onako, Znači, kako baš se kaže, ono, pevački da. leglati, Da. što se kaže, Da, baš da, ovako da. divno, lepo. A evo kad nikad nisam pitao, u stvari, kako je to sve počelo da se predeli za pevanje? Kad je to To je bilo? duga priča. Ajde da čujemo malo. Ja jedan sam se delić. bavio se muzikom profesionalno od 2. razreda srednje škole. Imao svoju grupicu i ovom prilikom pozdravljam ostatak te grupe. Nažalost, dvojica su poginula, gitarista je poginuo, bubnjar je poginuo za vrijeme rata. Gitarista sad Šatara Neđen živi u okolini Novog Sada. Aleksandar Dovnjak u Banja Luci, harmonikaš. Viđamo se, ponekad se i sretnemo, i zasviramo, i zapjevamo. Eto, tako je to. Ali isticajem okolnosti, ti ratovi, kako se to sve izdešavalo, ja sam otišao za Austriju i napravio sam 22 godine pauzu. Znači, od 95. do 2017. uopšte nisam bio. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, u programu ste. Ko se nam, odakle se javljate? Halo? Ništa. Čujemo. I onda sam, sticajem okolnosti 2016. godine, od jednog mog prijatelja u Austriji, njegova žena je pedagog, profesor, predaje solo pjevanje, krenuo sam na časove i od 2017. kreće ponovo sve to. Sa Lazom Pajčinom, sa Igorom Golubićem, posle Ljubo Kešelj, Vlada Todosijević, tako dalje. Idemo dalje, tek smo počeli. Predivne ovako, gledam i izbor tvoj ovih predivnih, ovih i starih i ovi novi, a pogotovo ovi izvorni ovi pesama, Sevdalinki, mnogo lepi izbor koji si ti uzeo. Ko što smo i pričali, ja stvarno se trudim da objedinim to. Eto, naći se vjerovatno nešto iz Šumadije, nešto iz Crne Gore, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ima uključenje. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. U programu ste, koje se nam, odakle se javljate? Dobro večer, zovem iz Hamburga, pozdrav za... Dobro večer. Dobro večer i dobro vi nama došli. Ja, ovo je Lovac iz Hamburga, poznao sam glas. Marko iz Hamburga. Poznao sam glas, pozdrav. Televizija Dugu, Đoku, prijatelja. Pozdrav. Kaže da ste Lovac. Lovac iz Hamburga, pozdrav. Je li dobro nišanite? Nema. On je Lovac isto koji ja, mi idemo tamo da se družimo. Da, a je li dobro nišani? Sve najbolje, Đoko jedno kupresu. Živio, može. Svako dobro, živjeli u zdravlju, se gledali dobro, došli svako dobro raspoloženju i uvek da imate dobar lov. Evo sad će imati o kupresu, imat će priliku da je čuju na dugi taj spot. Oni vole ovako da čuju. Kupreško je polje ravno, svuda ptica poj. To će biti sada taj spot da se vrti. A kad upravo, znači vi se družite, idete, tako? Jeste, mislim što se tiče lova, to je stvarno jedno fantastično druženje. Samo se ja plašim da me neće izbaciti iz tog lova, ja sam slabo to ništa, pucanje, ja se družim sa njima. Ja ti izgledam, staviš pušku i ideš. Još se provlačim, ali ne znam koliko će. Ali nekad kažeš prijateljima ulovio. Znaš šta može da ispadne da su me ovi zeleni poslali da im to sve rastiram? Pevaš, ja sam Lovac Meraklija. Znaš, kaže, šta smo, ne, bio strašan, dobar lov, nema šta. Šalimo se, naravno. Halo, dobro večer. Dobro večer, Neđo. Dobro i nama došli, koje se nam odakle se javlja. Bolje vas našli, pozdrav za tebe, pozdrav za legendu muzike. Hvala lijepo. I Nada iz Požege. Dobro došli. Veliki pozdrav za vas i može nešto od novih pesama po izboru. A evo, hvala puno. Pustit ćemo Đoki, na primjer, šta on poželi za vas i za sve gledalce televizije Duga Plus. Nama je zadovoljstvo kada nam je došao u goste. Zaista mi je prezadovoljno se. Dugo se nismo družili. Nećeš, ne moraš i pa ne. Evo šta mi radi. Što ti daje mrve ljubavi. To je otpeo Đoko pesmu koju ja najviše volim kad je Đoko u pitanju. Hvala, Neđo. Hvala. Ta pesma mi se nekako u auto kod mene ovako vrti. Ja sam ti rekao, zaista je predivna pesma. Rekao da je to Ljube Kešelj, je li tako? Ljubo Kešelj, Tešo Mrgović su radili tu pjesmu. Ja, pjesmica koja... U stvari, ja nisam ni znao. Tu pjesmu je nekada neko snimio davno. Ta mi se žena javila što je otpjevala tu pjesmu.
sad sam zaboravio ime, ne mogu da Dobro. se sjetim. Ali Pozdravljamo, totalno u je svakom druga slučaju. priča, urađen drugi aranžman. Ja nisam znao, da budem iskren, stvarno nisam znao da je to neko snimio. Eto, dobio sam pjesmu, ja sam otpjevao, žena mi se javila samo da mi kaže da je ona to otpjevala. Mislim, do mene nije. Ti si dobio pesmu od autora, je li tako? Da, tako je. Ali tako je. onako pevač Kleglo, ja sam morao zaustaviti auto i da te pozove, da kažem Đoko, Da, svaka sjećam ti se. čast. Halo, dobro večer. Dobro večer i dobro i nama došli. Ko je sa nama? Odakle nam se javljate? Dobro večer, Biljana, Istočno Sarajevo. Biljana Marti, Istočno Sarajevo. Biljana, dobro i Dobro nama večer. došli. Kako ste vi večeras uz dobru, pravu, narodnu, bit će dobre krajiške pesme. Biljana, Istočno Sarajevo. Biljana Marti. Biljana, dobro i nama došli. Izvolite. Pozdrav za Đoku Marća. Pozdrav od Dragana muža Marća, njegovog rođaka. Hvala puno. Pozdrav, ako može jedna pjesma. A može. Ako može jedna pjesma, ako Đoko zna, kad se ševa u visine vine. Kad se ševa u visine vine. To je nekada jedna grupa pjevala u Kupresu. Zo planine mene mami, jer te gore nisam ja. Sin goštaka, kuprešaka, sa padina stožera. Bravo, bravo. Rekoh ja vama, Đoko je čeras izuzetno raspoložen za vaše dobro raspoloženje. Đoko, moramo se rastati uz dobru pesmu, a uvijek nam dobro došlo ovako u dobrom raspoloženju. Hvala vam, hvala na gostoprimstvu, hvala na pozivu. U svakom slučaju tu smo da se viđamo i da radimo sada pod punim gasom. Hvala ti još jednom. Svako dobro. Uživamo svi, dragi prijatelji. Đoko Marić, samo za vas.
Idemo dalje u dobrom raspoloženju. Kako je kažem, tek smo počeli Gori zemlja od pesme od igre. Dobro i nama došlo ovako u dobrom raspoloženju. Evo, dragi prijatelji, kada je dobra pesma u pitanju, pa naša izdavačka kuća Melodija Records, kada je u pitanju dobra pesma u pitanju je Dragan Petrović, već dobro znate, uveliko, već evo CD, uveliko i već se zaukao. I želim, Dragane, ti dobro večer i dobro nam došao, Dragane. Dobro večer, Neđo. Dobro večer svim gledalcima televizije Duga Plus. Evo, na zahtjev gledalaca ima pesama, pozvali smo te, evo ima pesama koje su zaživjeli, vole, ja sam ti odmah rekao da ti je materijal izuzetno dobar. Da, pogodio si. I ovoj pesme koje pogotovo ono što se kaže zavičajno onako. Pa, dobre su, ja mislim, sve su dobre. Bitno je ono što si rekao da uglavnom za svakog po nešto. Tako sam da se rekao, pronađe. Svakog po nešto ima. Ima i krajiški, ima i malo. A sudbina je tako htjela. Da, sudbina je tako htjela. Tako se i zove album. Tako je, da, predivno. I evo, stvarno, pesme su već uveliko zaživele i vole. Meni, kažem ti, obično ovo Klina teče, to je već onako u tvom izvođenju zaista postao hit. Pa da, snimljena ona 1, 2, 3 puta, to sam već ti rekao, ali sad je urađena baš ono, mislim da je vrhunski urađena. Kod našeg prijatelja Boce, tako? Tako je, kod Boce da maže. Tako, mi njega puno pozdravljamo, naravno, kada je u pitanju dobra pesma. Kaži mi sad, šta kažu prijatelji? Pa, uglavnom sve pozitivno. Sve pozitivno. Telefonom mi jave, gledaju. Niko nije rekao da mu se ne sviđa, sve su pjesme koje su puštane, sve su dobre. Sve su dobre. Pa tako. I kad te sretnu prijatelji, kažu, Dragane, gledali smo te. Da. Pa dugo i mene isto nije bilo, to znaš i sam. 10 godina sigurno. Kako se grupa razišla tako i tako smo stali. Ajde, ja sam odlučio sam sad da snimim nešto. Pun pogodak, nema tu šta. To je lepo izabrane, lepe pesme. Sve si uradio kako treba, lepo otpevano. Idemo, čujemo pesmu pa ćemo pričati. Može? Važi. Idemo. Dragan Petrović, dragi prijatelji, samo za vas. Teče pogledice njiše glina, glina teče pogledice njiše. Braćo moja, tamo nismo više, braćo moja, tamo nismo više. Braćo moja, tamo nismo više. Glino moja, rano moja ljuta, koliko sam te spomenuo puta, koliko sam te spomenuo puta, koliko sam te spomenuo puta. Sam te slikat, glino moja, trebao sam te slikat. Ne mogu te zaboravit nikad, ne mogu te zaboravit
zaboravit nikad, ne mogu te zaboravit nikad. Sve moje ostalo kod gline, sve moje ostalo kod gline. A ja ode preko rijeke Drine, a ja ode preko rijeke Drine. A ja ode preko rijeke Drine. Želja ostade mi samo, jedna želja ostade mi samo, da se vratim jednog dana tamo, da se vratim jednog dana tamo, da se vratim jednog dana tamo. Tek smo počeli, bravo Dragane, bravo, šta se kaže, super. Nego kako se zove Dragane ona igra, sad mi to godilo onako kad se uvate, kad se dohvate, jeli, muško-ženske, ono, kako vi to, ono kad zaigrate. Polka dvojka. To je to, baš uz ovu pesmu se baš slaže, ja sam sad gledao sa strane, pa igraju tu u studiju, pa ono, op. Je, polka dvojka. Da, okrene se to, zaista. Mislim da jedva vidi se po tebi da jedva čekaš da krene sve ovo, pa da malo, što se kaže, javni nastupi, da krenu i da se zapeva. Pa da, malo da se družimo više. Banijske večeri. Da, pa i po sela. Pa po sela, naravno. Sad s nama, pa neka krenemo Dugino, znaš no, Dugino, po selo! Nema, bravo, nisi zaboravio. Ne. Mnogo smo i prošli. Tako je. Ali kažem, sad kad smo gledali tu sa strane, pa u studiju zaigrali malo, pa gledamo, baš ono kad se okreće, to je baš ono fino vidjeti, ono, vaše igrate. Kao polka, jeli? Da, onako fino, lepo. Dobro, kaži mi, kad sad razmišljaš, je li neki duet razmišljaš nešto ovako? S nekim? Da li si imao ideju? Stavi malo mikrofon. Hajde da napravimo duet. Ko? Ti i ja. Dobro, ja sam za. Samo lep tekst, dobar, zavičan. Samo da naši gledalci... Šta fali tu? Pa ništa. Pa ne, kažem samo lep tekst koji misliš da može da se uradi i da... Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro je nama došli. Ko je s nama? Dakle, se javljate. Dobro večer, Neđo Tadić, Aleksandar iz Draginja, Kočavca. Dobro je nama došli, Aleksandar, izvolite. Pomaže Bog i tebi i gospodinu Draganu. Bog vam pomogao i uvijek nam dobro došli ovako u dobro raspoloženju. Pozdrava vama, pozdravio bi sve Srbe u Benkovcu, Zemuniku i mom Drvaru i sve Srbe na kraju krajeva pozdravljam širom svijeta, ne znam gdje su, pozdrav od Mačka Srbina i ponovo pozdrav svima vama. Hvala lijepo. Također i mi vama puno pozdrava, vama i vašoj porodici i uvijek nam dobro došli ovako u dobrom raspoloženju. Ja dakle ne znam da, poznavajući tebe godinama, ne samo što ti pevaš ove naše divne krajiške i banijske i to što se kaže, ali znam ti pevaš i lepo i narodne pesme, imaš svoj repertoar koji ti to sačuvao, ja verujem i dan danas kad bi negde nastupao, mimo ove naše krajiške pesme i pevao i lepo ove izvorne i narodne pesme. Pa da, jednom su svirali u Aranđelovci. Da? Ja i ovi moji momci, Šumadinci, oni se čude, gledaju ovi krajišnici kako pjevaju
ove šumadijske Naše pjesme, šumadijske. tačno. Pa da, pa naravno. Pesma je to, ja znam kad su još pa znam da puno repertoara ima. Pa dok nije bilo krajiških pjesama, šta smo pjevali, na primjer, Sam da naši gledalci... u Krajini, izvini. U Krajini, šta smo mi pjevali pre rata, sve narodne pjesme odavde, je li tako? Pa naravno, sve što se peva i danas... I pretežno šumadijske. Pa dobro, i to. I onda je to malo njima bilo kako čudno. Njima bilo čudno kako to... Vidi banici, krajnici su udare i da pjevaju šumadijske pjesme. Da. To je to, Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobri nama došli. Ko je sa nama? Odakle se javljate? Iz Novog Sada. Dobri nama došli. Ko je sa nama? Sestra od Dragana. A, dobro i nama došli. Sestra. O, dobro večer. Pozdravljam sve u studiju. Hvala lepo. Pjesmu bi željela Glina teče, pogledice njiše. Evo, sad je malo... Sad je bila. Sad je malo pre. Onda može neka druga. Svi smo je pevali ovde, igrali i baš se rekao Draganu kako ono lepo igre kad se dvoje, što kaže, zaigraju. Pozdrav svima i neku drugu pjesmu, ne mora biti. Biće. Hoćemo, hvala ti. Biće, hvala. Ostanite na ovako u dobrom raspoloženju. Evo ovog trenutka, Dragan, za vas i za sve gledalce širom zemaljske kugle. Uživajte, Dragan Petrović, samo za vas. Sjeka, evo, drži. Naišle sezone, da se ljube cure iz Glinske predione. Sad su takve naišle sezone, da se ljube cure iz Glinske predione. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Svako večere oko 10 sati svaki momak svoju curu prati. Svako večere oko 10 sati svaki momak svoju curu prati. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Od Kasine pa do Topuskoga svaka cura zagrlila svoga. Od Kasine pa do Topuskoga svaka cura zagrlila svoga. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Na Brione želja nas ponese, tu muzika svako večer trese. Na Brione želja nas ponese, tu muzika svako večer trese. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina. Rijeka Glina, pogledička sina, sjećaju me na vremena fina.
Evo Dragane, kada je u pitanju dobra pesma, mnogo lepih pohvala, vidim, prolazi lepo dole, šalju naši gledaoci. Kada je u pitanju, kaže, Dragan dobar, braninski pevač, stvarno, nema tu šta da se kaže. Pa nekako volim pjevati o svome kraju. I dok je grupa postojala, mi smo snimali smo one CD-ove, 3-4 CD-a ima snimano, baš izdavačka kuća Melodija, ona izdala 1, 2 ili 3, ja mislim. I sve su pretežno krajiške, banijske pjesme. Tu smo najviše gledali Spomenove Banova, odande, odakle jesi, to ćeš možda malo, to ćeš i otpjevati, jel tako? Da se opjeva to mjesto. Tako smo i uradili. Prolaze lepi pohvale, baš upravo na tvoj račun, tvoje pevanje. I naravno, kada je u pitanju te zavičajne pesme, ti si baš lepo sad ovaj CD uklopio, rekao sam ti. Ima zavičajni, ima i ovi što se kaže ljubavni, fini, lepi pesama, sve za svakog po nešto. Pa tako smo išli za svakog po nešto, da. I mislim da... Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Alo, dobro večer. Dobro i nama došli. Koje se nam, odakle se javljate? Da li je to Neđo? Jeste, izvolite, dobro i nama došli. Dobro, ovdje je Gordana Glavčić iz Kraljeva. Gordana, još jednom dobro večer i dobro nam i nama došli. Zovem naša pevačka grupa Ribnica. Dobro. Ivan Kostić. Da. Obećao nam je da ćete nas pozvati, žensku pevačku grupu. Hoćemo. I mi se prenadasmo i nikako sve Ivanjičke grupe zovete. Pa ne, ima sve svake redu. Ništa, sve će biti, bit ćete pozvani, ima već broj grupa izuzetni i vi ste tamo upisani. Nemojte ništa sekirati. Doćete i vi na red. Sve da bude, kaže, veselo i koliko vas ima u grupi? Dobro, uglavnom, otišla je gospođa, a uglavnom upisali smo grupu, znamo o kojoj grupi reč i uvijek nam dobro došli, Gordana, bez ikakvog problema da i vi pokažete vaše pevačko umeće. To su naše divne izvorne grupe koje, mi smo sad krenuli sa tom emisijom, fantastična emisija, odjek je veliki, grupa sa svih strana, pevaju to i vjerojatno si gledao i video. Kako da ne bih gledao? A nekad si ti pevao. Da, svi ćete doći na red. Tako je, svi će, bez ikakvog problema. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro je nama došli. Jelena iz Kukujevac, jel može jedna želja? Ako možemo, ako znamo, otpevat ćemo. Mi Bosanci Delije. Pa eto, probat ćemo, vidimo. I pozdravlja vas moja teta iz Novog Sada, Miška Rashović. Pozdravljamo i nju, eto. Pozdravljamo i nju puno, eto, svako dobro. Živjeli u zdravlju, se gledali i slušali i uvijek nam dobro došli ovako u dobrom raspoloženju. Rekoh, vidi se po tebi da kada je u pitanju te dobre pesme, da jedva čekaš, što se kaže, samo da kreneš da se radi, da malo to promoviše se još više. Pa da. Lično tebe. Evo sad. Mi zaista smo... Mislimo da će se smiriti ovo, pa ćemo krenuti. Što kaže Đoko, punim gas. Da, pa da dođemo lepo na promociji, pa lepo usnimo Dragan Petrović sa svojim prijateljima na novi CD, pa... Pa doće vreme i za to. Tako, znam da je Ja se bar nadam. Pa kako da ne? Pa i Dugina po sela, nego što kad krenemo kao i ono pre kad je bilo lepo, veselo, da igramo i da pevamo. Dobro, svratimo dobroj pesmi. Može. Može. Uživamo. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer, Neđo. Dobro i nama došli. Koje se nam, odakle se javljate? Gospođa Slađana Carević iz Slavonije. Dobro i nama došli, izvolite. Pozdravljam vašeg gosta i sve vas u studiju. I ako jedna može pesma o ljubavi. O ljubavi? Pa dobro, ostanite posle emisije. Biće divni pesama i o ljubavi. Nema da se kirate ništa. Svako dobro. Živjeli u zdravlju se gledali, slušali. Dobro nam došli ovako u dobrom raspoloženju. Ljubav je jedan divan gradić, to znate tamo. Kako ne? Možda da si išao. Loznica, Zvornik, Ljubovija, Bajna Bašta. Kako ne? A da. Dobro, mi se vraćamo dobroj pesmi, a Dragan Petrović, dragi prijatelji, kako ja to kažem, pojačajte do panja, da nam komšije budu zahvalne za dobru, pravu, narodnu i krajišku pesmu. Nego šta, uživamo svi. Dragan Petrović, samo za vas.
prozor neosvjetljen stoji. Sjeća me na prošle dane iz mladosti rane. Sjeća me na prošle dane iz mladosti rane. Ponekad se sjeti u životu mene, čuvaj naše iz mladosti drage uspomene. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. Rastavila, ti živiš daleko. Sada život roman piše, moja nisi više. Sada život roman piše, moja nisi više. Ponekad se sjeti u životu mene, čuvaj naše iz mladosti drage uspomene. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. U daljinu noćas gledam, budim uspomene moje mladosti, moja mila, jedna ljubav bila. Moje mladosti, moja mila, jedna ljubav bila. Ponekad se sjeti u životu mene, čuvaj naše iz mladosti drage uspomene. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. Kako smo se voljeli, ta žena i ja, tajnu neka čuvaju naša srca dva. Idemo dalje u dobrom raspoloženju. Halo, dobro reče, neko nama lepo reče. Dobro veče, Dragica iz Pančeva. Dobro i nama došli. O, dragi moj Neđo, volim te tvoje emisije, stalno gledam moje krajišnike, uživam u vašu emisiju. Dobro i nama došli ovako u dobrom raspoloženju. I želim pozdraviti drugaricu iz Jabuke, Dodevsku Miru i njenu familiju. Evo i mi se pridružujemo vašim pozdravima i uvek nam dobro došli ovako u dobrom. Imam ja još puno familija, da vas ne bi zadržavala, sve redom pozdravljam puno. Da ste nam živi i zdravi vi i vaša familija i svi redom. Svako dobro. Evo, Dragane, ne znam ti sviraš harmoniku? Da. Radi, stigneš sad malo? Znam da radiš i neke druge poslove, mora se. Pa da, obavezno onaj svoj posao koji radim i dalje već godinama. Samo malo bliže. 17 godina ja već čime se bavim, ali harmonika to... I kad dođeš malo kući, ovako malo
Šta kaže da malo za svoju dušu? Šta zapevaš za svoju? Ajde, čujem, kad uzmeš harmoniku, šta prvo, kad je rastegneš, šta prvo zapevaš, ako da malo glas, malo... Šta prvo da zapivam? Ovako, ali iskreno, onako, šta prva ti pesma? Koja ti prva pesma? Ona je moja jedina sreća, ona je deo života mog, kojoj sam ljubav dao, od srca iskrenog. Pa kaže. Moram da je kažem. Joj, da. Rešio si, pa nismo se tako dogovorili čas i s tobom. Rešio sve, ali nisam ni... Sve paru da popiju. Pa nemoj. Halo, dobro reče. Na račun. Ne karticu, nema veze. Pa ćemo kroz harmoniku provući. Halo, dobro reče. Halo. Dobro veče. Dobro večer. Dobro i nama došli. Ko je se nam, odakle nam se javljate? I javljam se iz Gline. Au, svaka čast. Dobro i nama došli, izvolite. Mile iz Gline. Mile, dobro i nama došli, evo. Mile, živio Mile. Pozdravljam te, Neđo, i tebe, Dragana Petrovića. Izvolite. Da li je možda kad bio u Brestiku? Au. Mnogo puta. Kako da ne, mnogo puta i svadbe svirali u Brestiku. Kako ne? Izvolite. Reci Mile. Recite Mile. Ajde Dragane, jednu našu zapjevaj za nas. Jednu našu banijsku, pa šta ti ovako padne? Sad hopa kao iz Ne pitaj me, druže, kad te molim, što Baniju svoju tako volim. Kad joj dođem iz daleka svijeta, moja mladost ponovo procvjeta. Ja mislim da će naši... Malo me grlo steže kad to Baniju spomenem. Dok spomeneš Baniju, gotovo je. Zavičaj je jedan i uvijek se u srcu nosi. Možeš da ideš gdje god hoćeš i kad hoćeš, ali zavičaj je uvijek u srcu. Samo je jedan. Kaži ti meni, znaš ti neki vic, ako je vic, ako nije, nema veze. Vic? 100 viceva i više, znam. Pa znam, ovo neki ispričao ako... Ne, nećemo sad viceve pričati. Pa dobro, halo, dobro, ja ste za mene. Halo, dobro reče. Ako bude vic. Da, ako je vic, ako nema veze. Halo, dobro reče. Dobro večer. Dobro i nama došli, ko je sa nama, dakle se javljate? Iz Vuče. Dobro i nama došli, izvolite. Pozdrav za sve i... Ništa, i mi vas puno pozdravljam. Svako dobro. Rekoh ti, pre nastanka ti ispričaj na vic. Ako je vic, ako nije vic, nije. Nema veze. I za naše gledalce. Kaže, učiteljica izvela malo pericu na času matematike i kaže, izađi da vidiš šta nije u redu. Učiteljice, pa nije u redu. Treba da se prijavim, da ostanem kući, da sam bolestan. Ako je vic, ako nije, nema veze. Dobro, šalimo se. Naravno, Dragane, hvala ti na gostovanju i dobro nam došlo ovako uvijek dobro raspoloženju. Hvala vama na pozivu. Mogu ti reći, zaukale već uveliko, vidio si sam. I mnogi već i pevaju, mogu ti reći. Da. I sam si mi rekao, čuo si ovako... Samo da krene, da prestane... Naravno, da krene da se radi i da čuje naša pesma. Sve bi drugačije bilo. Naravno. Hvala ti još jednom. Uživamo svi. Halo, da čujemo samo ko je sa nama. Ovako lepo se druži. Halo, dobro reče. Halo, dobro reče. Halo. Dobro reče. Dobro reče. Dobro je nama došli. Ko je sa nama? Dakle, se javljate. Halo, dobro reče. Dobro veče. Dobro je nama došli. U programu ste. Halo, to Neđo Kostić. Jeste. Dobro je nama došli. Izvolite. Ovdje Krajišnik iz Gornjeg Žirovca. Au, Gornji Žirovac. Dobro je nama došli, izvolite. Dobro večer, Gornji Žirovac i Donji. Izvolite. Ništa, bi vas puno... Izgleda nešto sa vezama. Puno vas pozdravljamo. Svako dobro. Živjeli u zdravlju, zdravlju se slušali i gledali.
Dragan, još jednom hvala ti i uvek nam dobro došao. Hvala vama. Uživamo svi, niko drugi. Dragan Petrović, samo za vas. Što me pitaš, mili brate, zašto su mi oči tužene? Cijele noći nisam spavao, snivao sam snove ružne. Cijele noći nisam spavao, snivao sam snove ružne. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Sanjao sam svoje selo kako gori u plamenu i rođenog brata glavu naslonjenu na ramenu. I rođenog brata glavu naslonjenu na ramenu. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Idi druže, ostavi me, jer u ratu nisi bio. To bi ti meni rekao, da si brata izgubio. To bi ti meni rekao, da si brata izgubio. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Sanjam kuću kako gori, a pred kućom majka jeca, njen se život sada gasi. Ne zna gdje su njena djeca. Evo, dragi prijatelji, pesma po pesma, kako te kažem, reč po reč, i došli smo do samoga kraja večerašnjeg izdanja vaše omiljene porodične emisije, najgledanije muzičke emisije Dijaspore, kako drugčije nego svrati u zavičaj. Vidimo se 7 dana. Ostanite uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Svako dobro, prijatno i u zdravlju se gledali. Puno vas voli i ljubi sam vaš Neđo Kostić.
život od mladosti rane, iako sam bio i bolji i brži, lečile mi dušu žene i kafane, još me samo pesma u životu drži. Lečile mi dušu žene i kafane, još me samo pesma u životu drži. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje, uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Ne bi nas se sećam, to je život brate, ne mogu i neću, nemam više snage. Danas posle svega trubači me prate i najdraža pesma mesto moje drage. Danas posle svega trubači me prate i najdraža pesma mesto moje drage. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje, uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Što je bilo, bilo, od Boga je dato, samo pesmu dajte i poneku čašu. Živim kako umem i ne žalim za to, zapevaj mi druže, pevaj onu našu. Živim kako umem i ne žalim za to, zapevaj mi druže, pevaj onu našu. Ostale su moje želje, teram brigu na veselje, uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu. Uspomene nek nestanu, ajmo brate u kafanu.